Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sorry, we got a little delay today, but without wasting any further time, let's continue. Okay, yesterday we stopped at the signs of Nubuwa, and today we will continue with Khadija radiallahu anha's prediction of Muhammad sallallahu alaihi wasallam's Nubuwa. Still, another report suggests that Muhammad sallallahu alaihi wasallam departed from home, then returned and told Khadija radiallahu anha that his chest had been cut open, thoroughly washed, then stitched back. Khadija radiallahu anha responded with excitement, "By God, this is a great thing. Be happy. You are about to be appointed as a messenger of God." So when this second time this incident happened of cutting the chest and cleaning of the heart and then stitching it back, and then when Muhammad sallallahu alaihi wasallam reported about the incident to Khadija radiallahu anha, she immediately responded very positively, saying that you will be appointed as a messenger of God. I see light and I also hear some sound. Am I going mad? I keep thinking. Khadija radiallahu anha replied, O Ibn Abdullah, that cannot be the case. God would not treat you like that. Then she took him to Waraka ibn Nawfal and described to him his experiences. Waraka replied, if this is true, then it seems like the same angel who used to descend on Musa alayhi salam. If he is appointed Nabi in my life, I will support and help him in every possible way and believe in him. Now, yesterday we discussed that the Wahi used to be in different forms, almost around 8 different types of Wahi. So we'll see now what else is coming down. Muhammad sallallahu alaihi wasallam had spent time in seclusion for a third year. So we discussed this, that almost 3 saal ke liye he used to go for seclusion. And now in the third year, which is the last year when he was appointed messenger of God, Jibreel Amin visited him in the cave of Hira with the first few ayah of the Quran. It was an extraordinary event, and we all know those were the ayah of Surah Alaq. These were very extraordinary event in the life of Muhammad sallallahu alaihi wasallam that occurred on Monday, which is almost August 10, 610 CE, the 21st night of Ramadan. So now the actual Wahi of the Quran, the revelation of the Quran is happening, and it was the 21st night of the Ramadan. Muhammad sallallahu alaihi wasallam was busy contemplating in the cave when Jibreel Amin visited him. He said to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, read. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam replied that he could not read. We all know that he was not literate. So when the angel Jibreel asked him to read, he responded, of course, that he does not know to read. Then again, what Jibreel Amin embraced him and asked him again to read. And then again, Muhammad sallallahu alaihi wasallam responded that he does not know to read. This time, the angel Jibreel embraced him very tightly, then let him loose and said again, read. Muhammad sallallahu alaihi wasallam replied again that he could not read. So this actually happened 3 times. All the 3 times, Muhammad sallallahu alaihi wasallam responded that he does not know to read, and Jibreel alayhi salam embraced him tighter and tighter. The verses were from Surah Alaq, verse 1 to verses 4. This experience was extraordinary for Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was embraced by the angel thrice and held so tightly that he felt exhausted. And the incident as a whole was intimidating. Aisha radiallahu anha reports that Muhammad sallallahu alaihi wasallam headed home shivering. On the way, as he recited the ayahs that were just revealed, when he arrived home, he was received warmly by Khadija radiallahu anha as usual. Again, a lesson for us. Yani, all this shocking incident used to happen and she used to be so calm and composed. I mean, these are so extraordinary and scary events. But look at her poise, look at her personality. She
never used to get excited or dramatize the event. She used to be very calm, positive, and very supportive. Now, when she saw this and heard this incident, and the messenger was shivering, she covered him. He asked Khadija radiallahu anha to cover him with a blanket because he was still shivering. So Khadija radiallahu anha gave him a blanket. When he felt better, he expressed concern about what was happening. He narrated the whole incident and said that he was frightened and actually feared for his life. لَقَدْ خَشِيتُ عَلَى نَفْسِي, I really feared for my life, he is reported to have said. Now we'll see further what is the wisdom of Khadija radiallahu anha on this occasion. Too many lessons for us in her words to understand. Khadija radiallahu anha reassured Muhammad sallallahu alaihi wasallam with the beautiful words. Never by God, she said, God will never disgrace you. She went on to remind Muhammad sallallahu alaihi wasallam of his praiseworthy character and attributes. Now see, look at those words, and then the lessons for us is that कि हम लोग जो हमारी जो relationship है with Allah Azza wa Jal, it has to be so hopeful, so positive, full of love. And when you are so conscious about certain things, and when certain traits are inbuilt in you, then you can inshallah never expect anything negative or wrong. And as it is, our Rabb is Rahmanur Rahim. And then this also clearly provides us those qualities which is very essential for a Muslim to expect good things from Allah Azza wa Jal. Masalan, she said, you possess praiseworthy character and attributes. She reminded him that he was always truthful. So being truthful is one of the best characteristic trait that one can possess. Then he brought people's heart together. And he was not the one who would create any fitna or bring disparity among people. He was the one who would bring unity, and he would bring people together. He helped poor and the needy, assisted the weak, and treated his guests well. Her words were full of wisdom by reminding him of good things he had done for years. She essentially said that a person with his character would not be disgraced by God. If anything, God would honor such a person. Simple, sweet words, but they hold so much of weightage. So what are the lessons for us? Being truthful by bringing people's heart together, helping poor and needy, assisting the weak, treating the guests well. To further comfort him, she took him to her cousin Waraka again, who had grown old and lost his eyesight. Khadija radiallahu anha presented the matter to him, and he asked Muhammad sallallahu alaihi wasallam what he had seen. Muhammad sallallahu alaihi wasallam described what he had experienced in the cave of Hira. At that, Waraka exclaimed with excitement. After listening to this unusual, very unusual incident, again Waraka जो थे वो बहुत excited हो गए थे. फिर उन्होंने confirm किया कि this is this. When he explained the angel's description, he said this is the same angel who used to visit Musa alayhi salam. I wish I was stronger and live until the time your people drive you out. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked with surprise, are they going to drive me out? यानी वो society जिसके अंदर उनकी इतनी इज्जत थी, इतनी value थी, and people used to honor him so much. He couldn't believe the fact कि वहां से उनको निकाला जाएगा, banish किया जाएगा. Upon which Waraka said, yes, whoever brought forth such a message as yours in the past faced hostility and hardships. तो अब आप again ये समझें, like we have discussed this time and again in the lectures of Aqidah as well, कि जब तक कि आप दीन की knowledge सीखते हैं, आप अपनी life तक apply करते हैं, you will start feeling the hostility of people. यानी suddenly वो सारे group, वो सारी family, वो सारे friend circle जिनके साथ आप मिलजुल कर जो कुछ एक्टिविटीज किया करते थे, एंजॉय किया करते थे, जब तक आप वो सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होते थे, आप उनकी जमात में और उनके दिलों में शामिल होते थे. बट द मोमेंट यू स्टार्ट
following the commands of Allah and start abstaining from things which are not permissible, slowly आप देखते हैं कि आप उनसे डिस्टेंस होने लगते हो. ये फिर भी ठीक है जब तक कि आप इम्प्लीमेंट कर रहे हो. असल प्रॉब्लम कब शुरू होती है? जब आप औरों को भी दावा देना शुरू करते हैं. The moment you start inviting others on the religion of deen or making them stronger Muslim or correcting their affairs, वो वक्त ऐसा होता है जब आपको real patience का मुजाहरा करना पड़ेगा. That is the time जहाँ पर आपको लोग literally ignore करना शुरू करेंगे, आपको humiliate करना शुरू करेंगे, and that is where you feel the heat. और इसीलिए फिर जो fourth point रखा गया था, after knowledge seeking, applying it, spreading it, वो था patience. तो ये उसकी एक यानी standard formula है. This is bound to happen. Whoever will do this or take up this task, उसको ये सारी चीजों के go through करना लाजिम है. So again, for him to contemplate from now on कि ऐसा होने वाला, it was very difficult, but Naufal was very clear and he said that if this message is what you are going to spread, तुम्हारे साथ ये होने वाला है. It is not sort of a prediction, but then it is sort of a simple formula calculation, evidence based in the past. And then इधर एक और एक नुक्ता बहुत important है in regards to Naufal. We discussed that he was on the religion of Ibrahim alayhi salam. He accepted Christianity. He was the knowledgeable person who used to translate Injil into Arabic. And since in these words we can clearly see that he is going to support Muhammad sallallahu alaihi wasallam's message, which means he was supposed to, अगर वो जिंदा होते तो वो उनको support करते हैं, वो believers में से होते हैं. So in another narration it is mentioned that Muhammad sallallahu alaihi wasallam saw Naufal in the gardens of the paradise, which means that subhanallah, because he accepted Allah's messenger and he accepted the message, he is considered as one of the believers because he accepted openly and showed hidden and apparent unke jo reaction tha was in the support, and that's why he was considered as a believer, and alhamdulillah he enjoyed the bounties of a believer. And then he say, I shall stand by you and fully support you. Khadija radiallahu anha was present during this conversation and knew she had to prepare for the trials and tribulations that were to follow. अब again आप देखें ये जो far sightedness या दूरंदेशी का जो quality है, like Khadija radiallahu anha, again no drama, nothing. She knew what is coming. She knew कि जो अब ये एक बहुत बड़ी responsibility और task आ गया है, तो अब आगे का जो होने वाला है उसके लिए वो अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर रही है. शी नो दैट अब आने वाली है आजमाइशें, अब आने वाली है हार्डशिप्स, बट रादर देन डिस्करेजिंग हिम फ्रॉम द ट्रू पाथ. यानी एक नॉर्मल, हम इसको ना एक नॉर्मल आज की वुमेन के साथ कंपेयर अगर करने जाएं सिचुएशन को, जब हमें पता चल जाता है कि हम कुछ टास्क करने जा रहे हैं, लाइक एक सिंपल सी चीज, फॉर एग्जांपल आई एम जस्ट गिविंग यू अ रियल लाइफ एग्जांपल्स. मसलन अगर हमें पता चल जाए कि हमारे हस्बैंड जो हैं वो एक जगह पे एक जमात में दावा करने जा रहे हैं और हमें पता चल जाए कि वहां पर बहुत ज्यादा हॉस्टिलिटी होगी, आगे हमें मसले होंगे, इमीडिएटली वी विल गेट स्कैर्ड, वी विल से जाने दो, अल्लाह उनको हिदायत देते हैं, हम क्यों इसमें पढ़ना. This is how our reaction is. But you see, there was not a single statement of negativity or pushing him back or discouraging him from the main task. As if वो भी जिसे हम कहते हैं ना कि सर पे कफन बांध के, she was ready to go ahead. She said, okay, I just have to be ready for the tribulations and the trials. She didn't tell him a single negative comment कि जाने दो, leave it, let it be, हमारे लिए मुश्किल होगी, हमारे बच्चों को प्रॉब्लम होगा. इसे कहते हैं तवक्कुल. No wonder Allah Azza wa Jal used to send salam to her. And look at the power, look at the patience, look at the trust. इसे कहते हैं अल्लाह की ज़ात पे ट्रस्ट होना. सुभान अल्लाह. Khadija radiallahu anha is known to be the first woman to embrace Islam. The first woman. बहुत बड़ी बात है ये भी. Being the wife of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, she was deeply familiar with his character. She knew him in his everyday life. She was the first human being with whom he shared his experience of wahi in the cave of Hira. यानी again आप देखेंगे जो एक मैंने आपसे कल भी कहा था कि ये the beautiful relationship of marriage and companionship, where your husband doesn't call up his best friend or call up any of his relative or family member. He is coming and discussing all his matters with you. जब आप वो वाला दर्जा हासिल कर लेती हैं, that is the best achievement for a wife. कि husband अपने first hand experiences, अपने secrets, अपनी सारी कैफियत जब आपके साथ शेयर करने लगे, आप एक बहुत अच्छी कामयाबी आपने हासिल कर ली है. जिनके husband
ये करते हैं, और जिन वाइफ्स ने ये कामयाबी हासिल की अल्हम्दुलिल्लाह करें, जो वाइफ्स अभी तक ये स्टेटस अचीव नहीं कर सकी दुआ करें, सब्र करें, बट दिस इज द हाईएस्ट ग्रेड ऑफ ट्रस्ट दैट अ हस्बैंड कैन ब्रिंग। अब ये आने के लिए भी बड़ा वक्त लगता है। यू हैव टू प्रूव योर सेल्फ टू बी एबल टू कंटेन सच इंफॉर्मेशन। जैसे मैंने पहले भी बताया कि हमारा नॉर्मल रिएक्शन जो होता है, ओवर रिएक्शन एंड ड्रामा, दैट ड्राइव्स पीपल क्रेजी। वो आपको ट्रस्ट नहीं कर सकते। जब आप ट्रस्ट वर्दी धीरे धीरे अपने आप को प्रूव करने लगते हो, दैट इज द पॉइंट जब ट्रस्ट बिल्ड होता है। तो वी हैव टू प्रूव अवर सेल्फ वेरी वाइजली, बड़े कंपोज्ड कैरेक्टर के साथ, एंड देन प्रोवाइड गुड सॉल्यूशंस व्हिच विल बी यूजफुल फॉर दिस लाइफ एंड इन आखिरा। सो उस लेवल तक हमें भी अपने आप को लेकर जाना है। कोई भी रिश्ता एक तरफा नहीं हो सकता, वन ट्रैक नहीं हो सकता। इट हैज टू बी अ टू वे अफेयर, यानी बोथ पार्टीज हैव टू बी equally responsible and equally sensible. और अगर कमी पेशी होती है तो other person has to absorb. Now she was the first human being with whom he shared his experience of Wahi in the cave of Hira. She consoled and helped relieve his distress. Very important point. She consoled and helped relieve his distress and was the first to affirm his nubuwah. So she confirmed that yes, this is going to be, he is going to be the messenger of Allah Azza wa Jal. His 4 daughters also embraced his call to Islam. Yani subhanallah, within the family instantly everybody became Muslim and believed in the religion which Muhammad sallallahu alaihi wasallam was talking about. Muhammad sallallahu alaihi wasallam's call to one God. Muhammad sallallahu alaihi wasallam's call to one God and dismissal of all other deities surprised the Makkans. अभी जो है वो परेशानी वाली या shocking and surprising event for the Makkans शुरू हो रहा है. He, as it is, he और Khadija radiallahu anha, they never worshipped the deities. जो उनके idols थे, they used to ignore and pass them out. Even if वो feast वगैरह में, if you remember the feast वाला discussion which we had in the second session, Khadija radiallahu anha never participated. Even Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to ignore and just walk out. He never worshipped the Makkan deities, offered them any sacrifices, swore in their names, or venerated them in any other way. Again, हम लोगों ने ये सारी चीजें अकीदा में डिस्कस की हैं कि ये सारे मैटर्स जो हैं मैटर्स ऑफ इबादा ऑफ वर्शिप हैं। तो ये सारी चीजें जो है, यानी दुआ भी इबादा है, सैक्रिफाइस भी इबादा है, नजर उठाना या वाव करना भी एक फॉर्म ऑफ इबादा है। तो वी कॉल इट इस्तेआना, सीकिंग हेल्प। तो ये सारा कुछ जो है वो सिर्फ एक ही ज़ात को डायरेक्ट करना है, वो है अल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो ये जो है, इनमें से कोई भी एक्टिविटीज ऑफ इबादा इन्होंने नहीं की, लोगों को भी प्लीज करने के लिए भी नहीं की। Muhammad sallallahu alaihi wasallam had openly condemned these deities and idols in the preceding 40 years. यानी अब जबकि हकीकत सामने आ गई है, सब कंफर्मेशन हो चुका है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मिशन उनके ऊपर अल्लाह की तरफ से आया था, अब वो उस पर एक्ट करना शुरू कर दिया। His declaration that the deities so revered by the Makkans could neither benefit nor harm mankind was met with surprise and opposition. यानी अब opposition और उनकी hostility शुरू हो रही है धीरे धीरे। The Makkans had lost connection with the Abraham tradition. They did not appreciate that Muhammad sallallahu alaihi wasallam was essentially inviting them to the religion of Ibrahim, their ancestor. यानी सिंस जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के ऊपर जो लोग थे वो भी काफ़ी हैंडफुल ऑफ थे, और धीरे धीरे उन लोगों ने उसको भी ख़त्म कर दिया था। तो एक्चुअली स्पीकिंग ये अपने फोर फादर्स के रिलीजन को फॉलो करना कहते थे कि हम आइडल वर्शिपिंग कर रहे हैं, हम हमारे फोर फादर्स के रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं। ऑनेस्टली दे वर नॉट डूइंग इट ऑल्सो, बिकॉज उनके फोर फादर्स इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऑल्सो was the one who was against idol worshipping. तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी तौहीद की तरफ ही दावा देते थे, लेकिन ये लोग जो है, ये जो बीच में आइडल वर्शिपिंग और शिर्क का जो पंगा पड़ गया था, उसको ही वो अपना सही रिलीजन समझ के बिल्कुल डेविएटेड और भटक के उसी को पकड़ के वो चल रहे थे। तो ऑनेस्टली Muhammad sallallahu alaihi wasallam was inviting them to the religion of Ibrahim alayhi salam, but these people were wrongly, mistakenly, they were saying that no, we will stick on to the religion of our forefathers, which is incorrect. For some time, the Makkans tolerated Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but with the passage of time, they grew impatient and enjoyed cheap tactics to undermine his mission. They started out by making fun of him. यानी जब आप दीन की अब बात करते हैं ना, you can expect anything and everything, because शैतान जो है वो उनसे वो सारे काम करवाता है जो कि आप कभी भी नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। So Makkans also did the same. यानी even though they know very well कि ये कौन सी noble honorable family को belong करते हैं, they knew that he was such a highly praised raised character and he doesn't lie. Yet वो लोग जो है उनकी मजाक उड़ाने लगे। Some of them said कि वो जादूगर है या काहिन है। काहिन मानी the one who knows, the soothsayers, the one who knows, who can predict future.
Others said he was a madman. Others still thought that he was a poet. तो यानी उनको different इल्जामात देते गए, but failed to believe the truth actually. Gradually they employed more malicious tactics to frustrate him. अब धीरे धीरे इनका ये मिशन बन गया कि इसको कैसे रोका जाए, तो वो लोग ग्रुप में प्लानिंग करते करते नई नई टैक्टिक्स निकालने लगे. They started placing obstacles on his routes every day, annoyed him in the streets and in the marketplace, and physically assaulted and tortured his followers. यानी हम सीरा अगर पढ़ते हैं तो उसमें हमें बहुत सारे किस्से मिलते हैं कि किस तरीके से इन लोगों ने जो तकलीफें पहुंचाई. जो फर्स्ट बैच ऑफ बिलीवर्स थे, जिनमें से जो स्लेव्स वाली कैटेगरी थी, उन लोगों को लिटरली उन लोगों ने बहुत ज्यादा फिजिकली टॉर्चर किया. सो दैट वाज वन ऑफ द थिंग्स जो कि बहुत डिसग्रेसफुल है. यानी इंसान को इंसानियत से हटाकर जानवर की तरफ ले आती है ये हरकतें. तो द मोमेंट यू गेट आउट ऑफ द इस्लामिक फोल्ड, ओके, आपका दिमाग, आपके एक्शन, आपके दिल की हालत बिल्कुल खरबान हो सकती है. एंड देयर इज नो लिमिट टू इट. यानी पीपल कैन डू सो मेनी वर्स्ट थिंग्स दैट यू कैन नॉट इमेजिन. आप यानी हजरत बिलाल का किस्सा अगर आप पढ़ें या सुमैया रदियल्लाहु अन्हा की फैमिली का किस्सा पढ़ें तो यू विल अंडरस्टैंड कि ना औरत ना बच्चे किसी के ऊपर भी तरस नहीं खाया जाता जब वो शैतानियत आपके दिलो दिमाग पे तारी होती है. May Allah protect us in the Ummah ya Rabbi. Imagine how a woman of high social standing would feel if people started calling her husband a madman. यानी अब तक के सडन कैसे चेंज आ गई है. अब तक के जो फीमेल इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट की जाती थी और इतनी ज्यादा हाई पोजीशन में रखी जाती, सडनली उनके हस्बैंड को मैडमैन बुलाने लगी. इंस्टेड ऑफ गेटिंग अपसेट नाउ, इंस्टेड ऑफ रिएक्टिंग, लुक एट हर. She supported her husband and affirmed her confidence in his mission at a time when everyone else questioned the veracity of his claim and his sanity. यानी अभी पूरी इनकी जो जमात थी वो उनको मैडमैन बुला रही थी, and she did not react. What did she do is she supported her husband. She confirmed that no, what he is talking about is the fact. यानी सारी दुनिया एक तरफ and she is alone still with her husband, and she is again supporting and comforting him, showing the confidence in his mission. When Muhammad sallallahu alaihi wasallam returned home injured and bleeding, she would console him and nurse his wounds. जब उनके जख्म होते थे, उनको physically torture किया जाता था, assault किया जाता था, still she used to support him and nurse him. उनकी तीमारदारी करती थी. She would wipe the dirt off his face and wash his feet soaked in blood and continue to reassure him. God will not disgrace you. यानी देखिए simple sweet sentences and कितनी positivity, कितनी energy, कितना motivation है उसमें. She would say that one who has God's support need not fear anyone or anything. With such care and support, Muhammad sallallahu alaihi wasallam resolve would be rejuvenated and his confidence in his mission restored. यानी आप देखें कितना बड़ा रोल है खदीजा रदियल्लाहु अन्हा का कि initially as it is it's a new experience for him. वो खुद घबराए हुए, वो खुद, he is a human being after all. We have to understand that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a messenger of Allah and he's a human being. So he will have those कहते हैं ना inhibitions and fearfulness and he's scared of it. और उनके अंदर वो इतनी ज्यादा परेशानी है. He's facing all the brunt of the people out there. And घर जब वो आ रहे हैं तो उनका कंफर्ट खदीजा रदियल्लाहु अन्हा दे रही हैं और उनके वर्ड्स जो है वो उनको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस उनका रिस्टोर कर रहे हैं, उनको सपोर्ट कर रहे हैं. एंड जब he used to get fully charged, he would resume his mission every morning with a fresh spirit. यानी वो भी नहीं रुकने वाले थे. He was also determined and she is also there. She knows किस तरीके की चीजें होनी and she was prepared mentally and mashallah she was doing it on a daily basis. He would ignore the wicked among his people and continue his task just as the Quran recommends. The verses of Quran expound openly what you have been commanded and leave alone those who assume divinity in things or beings other than God. यानी अल्लाह clearly says that openly अपने मिशन को कमांड करते जाओ और उनको छोड़ दो, दरगुजर करो जो other than God को पूजते हैं. Ignore them completely. And that is what Muhammad sallallahu alaihi wasallam did. He used to go to public places in Makkah to preach monotheism. तौहीद के बारे में वो public places, markets में जा रहे हैं. Physically and verbally लोग उनको बुरा भला कह रहे हैं. On one occasion when he was praying in the vicinity of Kaaba, Abu Jahl and some of his friends brought the insides of a slaughtered camel and placed it on his back when he was prostrating. यानी ये एक किस्सा है जो बड़ा अजीब और दिल दहलाने वाला है. We'll see how his family reacted to it. एक बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was praying, काबा में वो प्रे कर रहे थे
एंड जैसे ही वो सुजूद में गए तो अबू जहल अपने फ्रेंड्स के साथ आए और उन्होंने कैमल के इनसाइड इंटेस्टाइन्स एंड आंत वगैरह जो है वो लेकर आके उनके बैक पे रख दिया। उकबा इब्न अबी मुआत, ये वो बाशिंदा था जिसकी ये खुराफात थी, उसकी आइडिया थी, मैलिशियस थी। When someone informed Muhammad's family, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam's family about this, Fatima radiallahu anha, who was only 4 or 5 years old at that time, came running from their home and removed the insides of the camel from her father's back. Yani she got really agitated and angry. 4-5 साल की उम्र की बेटी, but she came running and she removed the insides from his back. This shows that as the message of Tawheed spread, the Makkans were becoming increasingly frustrated and malicious. यानी जैसे जैसे अकीदा तौहीद का मैसेज बढ़ रहा था और पब्लिक प्लेसेस में ओपनली वो बयान करते जा रहे थे, तब मक्कन्स जो हैं वो और ज़्यादा हॉस्टाइल और वायलेंट और वेरी कनिंग एंड नेगेटिव और ज़्यादा उनकी जो जहन थी वो गंदगी और वायलेंस की तरफ दौड़ रही थी. Another fierce opponent of Muhammad sallallahu alaihi wasallam was his own chacha Abu Lahab. Abu Lahab's house was adjacent to the residence of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and Khadija radiyallahu anha. अब ये क्या करते थे अबू लहब और उनकी वाइफ जमील? She used to collect thorny branches from the bush and spread them out on Muhammad sallallahu alaihi wasallam's regular daily route. यानी उनके जो रास्ता है उसके ऊपर वो कांटे बिछाती थी. अबू लहब उनके ऊपर कचरा फेंकता था या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे के सामने लाके गंद रखते थे. Khadija radiyallahu anha and her daughters and the servants at home had to clear the doorway regularly. अब आप देखें जो पीपल ऑफ दीन होते हैं, जो लोग बिलीवर्स होते हैं, जिनका अकीदा अल्लाह पे बहुत ज़्यादा ठोस होता है, उनकी रिएक्शन में और वो लोग जो शिर्क और अल्लाह से दूर होते हैं उनके रिएक्शन में कितना फ़र्क है. अब आप सोचें, आप सामने से आप देख रहे हैं कि कोई एक बंदा आपको इतनी तकलीफ दे रहा है, वो आपके दरवाजे पे लाके कचरा रख रहा है, वो आपके जो रास्ता है उस पर कांटे बिछा रहा है. But look at his family's reaction. They used to clean regularly, but they did not have a fight. यानी जो टिपिकल हम लोग जो अपने नेबर्स के साथ करते हैं. अभी आप यहाँ पर देखें, ये 2 राइट्स हैं इनके यहाँ पर, एक नेबर के राइट्स हैं और एक सिला रहमी रिश्तेदार के राइट्स हैं. They did not do anything. Silently वो अपना काम कर रहे हैं, अपने मिशन पे फोकस कर रहे हैं. Another lesson for us. They used to clear the doorway regularly. Muhammad sallallahu alaihi wasallam would gently complain to Abu Lahab that he was not being a good neighbor. यानी सेल्फ डिफेंस के लिहाज से वो उनको जेंटली एक्सप्लेन करें, क्योंकि उनके चाचा हैं, बड़े हैं, उनको सिर्फ एक सेंटेंस बोल रहे हैं कि यू आर नॉट बीइंग अ गुड नेबर. अनदर लेसन फॉर अस. आई होप अल्लाह ताला हमारे में भी उतना सब्र और तहम्मुल डाले और हम वो सारे एक्शन और डीड्स करें जो अल्लाह ताला के साथ सामने बहुत मायने रखते हैं और बहुत ज़्यादा वैल्यू रखते हैं और हमारे लिए बेहतरीन अजर का बाइस बने या रब. Impressive role of Khadija radiyallahu anha again. Under these circumstances, Khadija radiyallahu anha and the other members of the household played a very impressive role in supporting Muhammad sallallahu alaihi wasallam. यानी family unit पूरा support कर रहा है, full family unit support कर रहा है. And believe me, there is one more thing I would like to pinpoint here. जैसे mothers hold a very special position in terms of, यानी अगर कोई मुद्दा हो घर में, या समझो for example there is a difference of opinion between husband and wife, mothers have the power to influence the children. यानी mothers can come and sit in front of the kids and discuss matters जहाँ पे से बच्चों को या तो वो रेबेल बना सकती हैं या तो वो सपोर्ट में ला सकती है. इतनी ताकत है. We being mothers, we know this point very well कि हम अगर आकर 2 आंसू बहाएं और थोड़ा इमोशनल बात करें और सिर्फ ये कह दें कि तुम्हारे बाबा जो है बड़ा जुल्म कर रहे हैं मुझ पर, imagine all the kids will start abusing their fathers. Instead, if we just come and explain the situation कि कभी अगर father is angry or being very rude with the mother also, even sometimes kids don't like it, even if moms don't say anything, but बच्चे जो हैं वो बहुत जल्दी negative हो जाते हैं, you know those teenage hormones. So क्या होता है, this is the role where mother has to instill respect for their father. यानी she has to explain the kids that this is so and so reasons, and we have to support the husband. We have to support husband in his positive missions. मैं again बता दूं, negative उसमें नहीं, हाँ, positive उसमें. And then बच्चों के दिल में उनके फादर की रिस्पेक्ट और लव को बरकरार रखना भी एक मदर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है. सो इट इज़ वेरी सिंपल. वी ऑल नो आवर पावर. सुभान अल्लाह, हमारे पास अल्लाह ताला ने वो दी है
कैरेक्टरिस्टिक, वो ब्यूटी ऑफ द टंग, कि हम जो है उनका दिल फेर सकते हैं या उनको राजी भी कर सकते हैं. तो ऑलवेज मेक श्योर दैट द फैमिली यूनिटी, या जो आपके आपस के मसले मसाइल होंगे वो बच्चों के सामने हाईलाइट ना हो, और बच्चों के सामने उनके फादर की रिस्पेक्ट और लव बरकरार रहे. Just thought of pointing this out because this is very close to, like now we can see खदीजा रदियल्लाहु अन्हा अकेली नहीं, वो अपने बच्चों को भी उन्होंने प्रिपेयर करके रखा था for this role, and they are also supporting and they are also helping. It is reported that Jibril, okay, Khadija radiallahu anha was at his service all the time. She cooked and personally served him food. यानी वो खिदमत में भी माशाल्लाह कमी पेशी जरा भी नहीं करती थी. She was always there. She was always there to help him and support him. It is reported that Jibril once visited Muhammad sallallahu alaihi wasallam while Khadija radiallahu anha brought him food. Jibril told Muhammad sallallahu alaihi wasallam to greet Khadija radiallahu anha on behalf of Allah Azza wa Jal and Jibril, and to promise her a palace of pearls in the paradise where there would be no noise or hardship. एक बार जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was meeting Jibril Amin, खदीजा रदियल्लाहु अन्हा उनके लिए खाना लेकर आई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, and at that instant Jibril Amin said that greet Khadija radiallahu anha on behalf of Allah Azza wa Jal and Jibril Amin. This is a very big thing. And then उनको प्रॉमिस किया गया कि उनका पैलेस जो है वो पर्ल्स का बना है इन द पैराडाइज, और वो ऐसी जगह है जहां पर ना तो कोई अनवांटेड नॉइज या हार्डशिप होगी, बिकॉज दे न्यू वेरी वेल. सी समटाइम्स व्हाट हैपेंस, आप है ना कोई चीज को सबर कर रहे हैं, यू आर एंड्योरिंग समथिंग वेरी साइलेंटली, नोबडी नोज अबाउट इट. आपको यानी आया करने की भी जरूरत नहीं है. आप घर के कोने के कोने के कोने के अंदर जो आप सबर करके जो सह रही हो, और जो चीज अल्लाह के ऊपर भरोसा करके आप अपना एक्शंस और डीड्स करती जा रही हो, किसी को नहीं पता, बट अल्लाह नोज. And then you don't need to also show it off to anybody else, because end of the day who is going to be accounting it? It is going to be Allah Azza wa Jal. तो आप बोले किसी को ना बोले, आप जाहिर करें ना करें, अल्लाह knows everything. अल्लाह knows दिलों के हाल सब कुछ अल्लाह जानते हैं. So he is accounting for it and he will honor you accordingly. So ना एक्सप्रेस करने की जरूरत है, ना किसी से डिस्कस करने की जरूरत है. नेकी कर दरिया में डाल and wait for the अजर. It is always between you and Allah. It was never between you and other human beings. सिर्फ अल्लाह की खातिर नेकियां करते जाएं करते जाएं करते जाएं, and have a hope. I have a hope that I'm doing this. Have an intention. I'm doing this because I, being a Muslim, I have been commanded to do this. I'm doing this to get closer to Lord. I'm doing this in obedience with my messenger, sallallahu alaihi wasallam. And then you wait and watch and see how things will work in your favor, inshallah. Referring to Al-Suhail ibn Kathir writes that Khadija radiallahu anha was promised a palace of pearls in paradise because she preceded everyone else in responding to the call of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and she was promised freedom from noise and hardship because she was never loud with Muhammad sallallahu alaihi wasallam and did not hurt him in any way. Very, very important point here. Ibn Kathir is again defining this particular incident. जब ये वाली sentence जो जिब्रील अमीन ने कहा कि आपके लिए एक पैराडाइज में पैलेस का, पर्ल्स का पैलेस है जहां ना तो कोई नॉइज होगी, ना तो कोई हार्डशिप, ना तो कोई तकलीफ होगी. इसके बारे में, दिस पर्टिकुलर लाइन के बारे में ये एक्सप्लेनेशन आता है कि द पर्ल्स पैराडाइज बिकॉज शी प्रिसीडेड, सबसे पहला उन्होंने दीन को, अल्लाह के मैसेज को एक्सेप्ट किया, ठीक है. And she was promised freedom from noise and hardship because she was never loud with Muhammad sallallahu alaihi wasallam. यानी वो कभी भी अपने हस्बैंड के साथ लाउड नहीं थी, ना आर्ग्यूमेंटेटिव थी, ना फाइटिंग वाली थी. डिफरेंट मौके आए, इंसिडेंट्स आए, बट शी मेंटेन्ड हर poise and maintained her personality and kept calm and very wise. और आप देखें यानी कितने सारे रीजन है for her to be हावी on him. एज में बड़ी थी, रिच थी, वो उनके घर पे रहते थे, यानी ये सारे ओकेशंस इनफ है. हम लोग जो आजकल की सोच वाले लोग हैं, या हम लोग जिनके अंदर सब्र वगैरह नहीं है, हमारे मुंह से ताना निकल जाता है. एक तो हमारे घर पे रहता है, हमसे कहता है, you know what I'm saying, like these are the things that we are made up of. May Allah rectify us और हम लोगों को सही हिदायत दे के हमको उस पे इस्तिकामत दे या रब. लेकिन ये सारी चीजें आप देखें, there were occasions where she could have reacted, responded loudly, but नहीं, she did not. उसके एवज में उनको मिलता क्या है? देखें, उनके एवज में मिलता है
पर्ल का पैराडाइज में पैलेस, जन्ना में मोती का पैलेस, जहाँ पर ना तो कोई तकलीफ है ना तो कोई आवाज है, उनकी यहाँ की खामोशी उनको कितना बड़ा दर्जा दे रही है, सुभान अल्लाह। तो ये सबर जो है ना, सबर अल्टीमेट विनर वही बंदा है जो साबिर है। बट ऑफ कोर्स इन वन ऑफ द अकीदा लेक्चर्स इंशाल्लाह आई वांट टू टॉक अबाउट सबर आल्सो, कि किस टाइप का सबर, सबर के कैटेगरीज क्या है, वी विल डिस्कस ऑन दैट। बट एज ऑफ नाउ इन टर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन, let's stick to not being loud, not being argumentative, not getting into the verbal fighting, but experiencing patience and perseverance. So she was never loud and she did not hurt him in any way. In fact, she supported him inside out. जिस किसी भी तरीके से वो support कर सकती थी, खुले दिल से वो करती थी. Al-Bukhari has also reported with reference to Musaddid and Yahya that Ismail asked Abdullah Ibn Abi Awfi whether Muhammad sallallahu alaihi wasallam promised Khadija radiallahu anha's admission to paradise. He affirmed that Muhammad sallallahu alaihi wasallam had promised Khadija radiallahu anha a palace of pearls in paradise where there would be no noise or hardship. तो यानी ये बहुत confirmed report है. There is no doubt in that. ये paradise में जो pearls का palace है, ये confirmed report है, and there will be no noise or hardship there. Similarly, Aisha radiallahu anha is reported to have said that she did not envy any other wives of Muhammad sallallahu alaihi wasallam more than Khadija radiallahu anha. We all know that Prophet later on, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki one of the favorite wives was Aisha radiallahu anha. But Aisha radiallahu anha also says that के उनको जो है किसी भी वाइफ से ऐसी एनवी नहीं होती थी जैसी खदीजा रदियल्लाहु अन्हा से होती थी. क्यों ऐसा होता था? Because she could see that love and compassion which Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to hold for Khadija radiallahu anha, even though she was not alive, even though she died long back after Aisha radiallahu anha got married to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It was because he used to remember her a lot. वो एक बहुत बड़ा pillar of support थी उनका, and that is the reason she used to feel that envy, even if she is not alive, लेकिन वो उनकी लाइफ में, उनके दिल में, उनके दिमाग में, उनके सोल तक उसकी सपोर्ट और उसकी कमी जो है वो महसूस होती थी. ऐसी अपनी जगह बनानी होती है औरत को, इंशाअल्लाह, अल्लाह करीम. So Aisha radiallahu anha further narrated that God has advised him to promise Khadija radiallahu anha a palace of pearls in paradise. So यानी again we are seeing that it is a confirmed report. यानी ये कोई weak या fabricated narration नहीं है, it's a confirmed report. Khadija radiallahu anha reportedly expressed her desire to marry Muhammad sallallahu alaihi wasallam by saying, "Oh cousin, I'm interested in marrying you because of your relationship by kinship, your high repute among the people, your honesty, good demeanor and truthfulness." And again, we are just remembering her words. जब उन्होंने propose किया था तो what were the main words that she used there? Said, "I'm interested in marrying you because of our relationship by kinship." यानी उनका, मैंने आपको बताया था, almost 3 जगह से connection हो रहा था. And your high repute among the people, यानी उनकी जो image थी, उनकी जो reputation थी, वो was very high and noble. Your honesty and your manners and your truthfulness, यानी the positive qualities that he possessed, उस वजह से she wanted to get married to him. Khadija radiallahu anha was obviously impressed with his sublime character from the outset. Her initial impressions were subsequently confirmed by her experience of him on a daily basis. Thus, she was highly motivated to help him in every possible way. Of course, हम इसको ये बात को इस तरीके से भी ले सकते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम did possess those qualities कि कोई भी उनको उतना ज़्यादा प्यार करेगा और उनकी उतनी इज्जत करेगा और उतनी उनकी सपोर्ट करेगा. But I always say it takes 2 for love and 2 for fight. तो ये दोनों ही सुभान अल्लाह कैरेक्टर्स थे and definitely हमारे लिए एक रोल मॉडल बनने के लिए बिल्कुल राइट हैं. तो अब हमें भी कोशिश यही करनी, हमारे पास ये जस्टिफिकेशंस नहीं चलेंगे कि the partner doesn't possess the quality, that's why I cannot be like this, because we have in the Quran the qissa of Asiya radiallahu anha and Firaun. So वो reason भी नहीं चलेगा. But we have to practice being good. We have to practice being what Allah Azza wa Jal wants us to be, so that we can also be, inshallah, be successful in this dunya and in qabr and in akhirah, ya Rab. Okay, now I want to ask you, since we started almost 19 minutes late, do you want me to proceed or do you want me to stop here? Apologies once again, Mazrat. Proceed, inshallah. Is it okay? Yes. All right. Yes. Inshallah, we will close by 2:20 then. Okay, let me continue then. Makkan's attempt to disrupt Muhammad sallallahu alaihi wasallam's peace at home. अभी मैंने आपको बताया कि जब बंदा शैतानी कैफियत में तारी होता है
तो वो क्या करता है, वो ये कोशिश करता है कि कैसे कैसे इनको हर्ट करें, अपने प्लानिंग एंड प्लॉटिंग चालू हो जाती है, ठीक है। ये जो अंदर का जो मकर और जो इविल स्ट्रैंड है ना, वो उनको कहाँ कहाँ से डिस्टर्ब करने के लिए कोशिश करता है। दे नो वेरी वेल कि हम इनको कितना भी फिजिकली टॉर्चर करेंगे, ही विल गो बैक होम, और जिस तरीके का कंफर्ट और मरहम इनके फैमिली से उनको मिलेगा, ही विल गेट रिचार्ज्ड अगेन। सो अब वो किस नालायकी पे आ रहे हैं, दे आर थिंकिंग ऑफ हाउ टू डिस्टर्ब द पीस एट होम. Now we will look into that, and we'll see how Khadija radiallahu anha and Muhammad sallallahu alaihi wasallam reacted to those plots. When the Makkans realized that Muhammad sallallahu alaihi wasallam was committed to spreading the message and increasing numbers of people were responding to his call, they plotted to disturb the peace at his home so he would be deterred from carrying out his mission. इन्होंने देखा कि अब ये जो मैसेज वो एकदम डिटर्मिनेशन से और बोलते ना बेबाक होके बिना डरे वो मैसेज पहुंचाते जा रहे हैं, अभी हाउ टू स्टॉप हिम. एंड देन दे रियलाइज्ड कि हाँ, ये घर में इनका जो होम स्ट्रक्चर है, इट इज माशाल्लाह वेरी स्ट्रांग, उसको शेकअप करने की कोशिश करते. तो व्हाट आइडियाज दे केम आउट विद. Muhammad sallallahu alaihi wasallam's daughter Zainab was married to Abul As ibn Rabi. Ruqayya and Kulsum were married to the sons of Abu Lahab. But their marital lives had not commenced because the girls were minors. This we had discussed in the earlier chapters. कि वो छोटी थी तो निकाह हुआ था, but रुखसती नहीं हुई थी. The opponents of Muhammad sallallahu alaihi wasallam urged his son-in-laws to divorce his daughters, and in return, they could marry any Makkan woman of their choice. तो जो ज़ैनब रदियल्लाहु अन्हा के हस्बैंड था अबुल अल आस, यानी लोगों ने क्या ऑफर रखी, कहा कि आप लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को डिवोर्स कर दो और इसके बदले में आप जिस किसी भी मक्कन वुमन के साथ शादी करना चाहते हैं आपको इजाजत है. ये सुनते ही अबू अल आस जो ज़ैनब रदियल्लाहु अन्हा के हस्बैंड थे, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया ये डील. अल्हम्दुलिल्लाह, ही हैड सम गुड सेंस इन हिज हेड. हाउएवर, जो अबू लहब के बेटे थे जो मैरिड थे रुकैया एंड कुलसुम रदियल्लाहु अन्हुमा को, this would have been a setback for Muhammad sallallahu alaihi wasallam's household. The Makkans wanted to teach him a lesson so that he would give up his preaching. तो अबू लहब के जो बेटे थे, उन्होंने उनकी दो बेटियों को डिवोर्स करने का ठाना. The attempt to destroy Muhammad sallallahu alaihi wasallam's peace at home was foiled. Soon after the sons of Abu Lahab divorced Ruqayya and Kulthum, Uthman ibn Affan proposed to Ruqayya. Alhamdulillah, see Allah's plan. Without showing any hostility या अपने रिलेटिव्स के साथ किसी भी पॉइंट पे जंगे करने के बजाय सब्र किया, उनको अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने बेहतर रिश्ता दिया. Uthman ibn Affan, he proposed to Ruqayya radiyallahu anha. Uthman was also to marry Kulsum at a later time. We know about that. He is the one जो कि दोनों बेटियों के eventually husband बने थे after Ruqayya radiyallahu anha died. So, and Uthman was definitely a better option. We all know that. He later on became one of the Khalifas and the important role that he played for Islam. God had destined disgrace for Abu Lahab and his sons. Uthman, on the other hand, was among the blessed companions of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was among the earliest converts to Islam. Abu Bakr radiallahu anhu had introduced Muhammad sallallahu alaihi wasallam's message of Islam to Uthman, who responded quickly. यानी अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु ने इनको मैसेज दिया था उस्मान इब्न अफान को इस्लाम का, और इमीडिएटली माशाल्लाह वो मुस्लिम हो गए. एंड अल्हम्दुलिल्लाह, कौन सा रैंक जो स्टार्टिंग में जो मुस्लिम्स हुए थे उनको क्या रैंक मिला था, उनको रैंक मिला था अस्साबिकून अल अव्वलून. दे आर द पीपल्स ऑफ द फर्स्ट ब्रीड. यानी जो आपको पता है, जब एक चीज हम लोग देखते हैं कि बहुत लोगों ने कर लिया है एंड बहुत ठोक बजा के बिल्कुल सही है, एंड यू हैव मेनी पीपल हु आर डूइंग इट, एंड देन व्हेन यू डू इट उसकी वैल्यू उतनी नहीं रहती. जब आप देखें कि द फर्स्ट फ्यू जिन्होंने लिया होता है ना, उसकी वैल्यू ज्यादा रहती है बिकॉज उन्होंने एक्चुअल रिस्क लिया होता है. तो दिस फर्स्ट फ्यू मुस्लिम्स का जो फेथ है ना, वो ज्यादा स्ट्रॉन्गर माना जाता है, क्योंकि कोई भी नहीं था, बिल्कुल नया न्यू एंड स्ट्रेंज एंड यूनिक रिलीजन आ रहा है सामने. आई वुडंट कॉल इट यूनिक बिकॉज अगेन all the prophets have been talking about aqidah tawheed, but a different and a new thing in during their time, I would say. और उस पे अकीदा रखना और यकीन करके अगेंस्ट एवरीवन जाना, इट रिक्वायर्स लॉट ऑफ गट्स एंड कॉन्फिडेंस. तो जो लोगों ने इनिशियल स्टेज में इस्लाम एक्सेप्ट किया, उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा मानी जाती है, और इसलिए उनको वो टाइटल दिया गया अस्साबिकून अल अव्वलून, the first few people who responded to the Muhammad sallallahu alaihi wasallam's call to tawheed. Brotherly feelings and affinity between Muhammad sallallahu alaihi wasallam and Uthman radiallahu anhu had increased after he embraced Islam. Of course,
the feeling of brotherhood of having the same religion and faith, उसकी एक अलग level की brotherhood रहती है. Muhammad sallallahu alaihi wasallam accepted Uthman radiyallahu anhu's proposal to marry Ruqayya. He was a wealthy Makkan known for his modesty and humble demeanor. Any day better than Abu Lahab's son. Alhamdulillah. Ruqayya radiyallahu anha was also blessed with beauty and a praiseworthy character. They have been praised as a beautiful couple. Alhamdulillah. Abu Lahab and his sons thought they would hurt the mission of Muhammad sallallahu alaihi wasallam by divorcing his daughters. Muhammad sallallahu alaihi wasallam's mission was to continue. As for his daughters, Allah had better plans. Again, a very good lesson for us. Sometimes life में ऐसा होता है कि हमें ऐसा लगता है कि कोई एक अच्छी बहुत अच्छी चीज़ जो है, एक रेगुलर सिचुएशन, रियल लाइफ सिचुएशन को अगर हम ले कि हमारी बेटी की अनाउज़बिल्ला समझो अच्छी जगह पे एंगेजमेंट का सिलसिला बाय द वे है ही नहीं, बट जस्ट अज्यूमिंग कि एंगेजमेंट हुई है या बात पक्की हुई है एंड फॉर सम रीजन इट गॉट कैंसल्ड, तो हम लोग जो है बहुत जल्दी डिस्पेयर और दिल छोटा एंड रोना धोना एंड रिएक्शन अगेन जो हम लोग का यूजुअल ड्रामा है वो शुरू हो जाता है. वी डोंट पुट आवर ट्रस्ट इन अल्लाह अज़्ज़ा वजल. हमारा जो तवक्कुल होना चाहिए अल्लाह पे वो इतना फर्म होना चाहिए कि वी शुड ट्रस्ट हिज प्लान. ही हैज समथिंग इन बेटर स्टोर फॉर अस. हमें हमारा तर्ज अमल इस तरीके का करना है. एनीथिंग दैट कम्स इन आवर वे, अगर वो होती है, नहीं होती है, कैंसिल होती है, पोस्टपोन होती है, फॉर वट एवर रीजन, Allah Azza wa Jal has a better plan. And we just have that faith. We follow with our dua. We follow with that conviction. And inshallah, sooner or later, you will see that yes, it was for better. वो हमारे लिए खैर था. तो ये तर्ज अमल होना है हमारा. Instead of complaining and regretting and getting depressed and getting demotivated and start spreading the negativity, this is how it should be. How Khadija radhiyallahu anha raised her children. Khadija radhiyallahu anha had children from her previous husbands. We know about it very well. 3 bete the, 1 beti thi, whom she brought up with a similar degree of concern as her daughters with Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija radhiyallahu anha's son, Hind ibn Abi Hala, was among those who embraced Islam. He migrated with Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the other Muslims to Medina and also participated in the Battle of Badr. He was very eloquent. Listeners were mesmerized when he spoke. यानी उनकी जो स्पीच थी वो बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी. लोग जो उनको सुनते थे तो mesmerized हो जाते थे, एकदम सरप्राइज हो जाते थे, उनकी बातों के अंदर घुल मिल जाते थे. One day Hassan ibn Ali asked Hind to describe what his grandfather Muhammad sallallahu alaihi wasallam looked like. In response, Hind used the most beautiful words to describe the appearance of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. His description reveals his love and respect for Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the depth of his observation and eloquence. It shows that Muhammad sallallahu alaihi wasallam had a very strong bond with Hind ibn Abi Hala, even though he was his stepson. यानी हमारे यहाँ तो stepson और step daughter की तो आप किस्सा ही ना लें, step brother and step sister का किस्सा ही ना लें. एकदम खानदानी दुश्मनी पलट कर देखना भी नहीं है और मिलना जुलना तो छोड़ें आप. यहाँ पर देखें उन्होंने he helped to raise the step sons. And उसके एवज में स्टेप सन्स की जो फीलिंग थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि उनको बयान करने के लिए ही यूज्ड द मोस्ट ब्यूटीफुल वर्ड्स टू एक्सप्लेन हाउ ही यूज्ड टू लुक. यानी जब उनसे पूछा गया था, हसन रदियल्लाहु अन्हु ने पूछा कि मेरे ग्रैंडफादर कैसे दिखते थे, तो ही यूज्ड सच ब्यूटीफुल वर्ड्स टू एक्सप्रेस how he looked, and those words also beautifully expressed his feeling and love for him. तो यानी किस तरीके का टू वे बॉन्डिंग थी, even though वो स्टेप सन से. It shows that Khadija radhiyallahu anha did exceptionally well in raising her children. आप देखें जब बच्चे अच्छे होते हैं तो उसका जो क्रेडिट होता है वो मदर को जाता है, एंड अगर बच्चे अल्लाह ना करे इस्तगफिर लाजिम खराब होते हैं तो उसका भी क्रेडिट मदर को जाता है. अगेन आई वुड नॉट से कि इसमें फादर का रोल नहीं है, बट अगेन आई कीप टेलिंग एंड इंसिस्टिंग दैट घर में जो दीन है वो मदर का चलता है, बच्चों पे जो इन्फ्लुएंस है वो मदर का चलता है, बच्चों की जो तरबिया और जो वो फाइनली एक कैरेक्टर बनते हैं उसमें बहुत ज्यादा हिस्सा मदर का होता है. बिकॉज दिस इज आवर कोर रिस्पॉन्सिबिलिटी, दिस इज आवर कोर ऑब्लिगेटरी ड्यूटीज, सो डेफिनेटली इट रिफ्लेक्ट्स. सो जब कभी भी हम ये सारी चीजें खदीजा रदियल्लाहु अन्हा की औलाद में देखते हैं तो वी कम टू सी दैट हाउ शी हैज रेज्ड देम, हाउ ब्यूटिफुली शी हैज डन द तरबिया. सुभानअल्लाह. As for his physical description, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was neither short nor noticeably tall. He wasn't brown skinned nor very white, but was instant white with some redness in his complexion. His hair was neither very curly nor flowing, and he had a good looking face. तो कैसे उन्होंने explain किया था?
द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो कद के बहुत छोटे थे, ना बहुत ज्यादा टॉल थे, ना तो ब्राउनिश स्किन थी, ना बहुत ज्यादा वाइट थी, बल्कि उनकी स्किन वाइट थी विद सम रेडनेस इन हिज कम्प्लेक्शन, यानी पिंकिश टिंट, यानी जो गालों पे गुलाबी होती है उस टाइप का। और उनके बाल ना तो कर्ली थे ना फ्री फ्लोइंग थे, और उनका जो फेस था वेल डिफाइंड गुड लुकिंग फेस था। His feet were large and his shoulders were broad, यानी अच्छी मस्कुलर बॉडी थी। He had lot of hair on his forelocks, अच्छे घने बाल थे। At various times his hair came down on his earlobes, his shoulders and halfway down his ears, यानी कानों के नीचे शोल्डर तक पहुंचते थे कभी कभार। His fingers and toes were rough, his head was large, he was big boned, and the soft hair that came down from his chest until his navel was long. यानी ही वॉज वेरी मैनली, एंड वो जैसा एक टफ एंड रगेड लुक होता है उस टाइप का था, ब्रॉड शोल्डर एंड नाइस हेयर, एंड इवन ऑन द बॉडी ही हैड हेयर, एंड देन इट वाज रियली विद दिस रफ फिंगर्स एंड ऑल, बहुत ज्यादा रफ एंड टफ लुक थी, जो बहुत हैंडसम आदमियों की पहचान होती है बाय द वे। When he walked, he leaned forward with a purpose, as if he was walking down a slope. His mouth was large and he had a very little flesh around his ankles. यानी जब वो उनका जो चलने का स्टाइल था, ही यूज्ड टू लीन फॉरवर्ड, यानी वो अपने पर्पस के तरफ बिल्कुल मुतवज्जे होके वो चल रहे हैं। ही हैड अ पर्पस, एक ग्रेस थी। उनका माउथ जो था वो लार्ज था, एंड ही हैड वेरी लिटिल फ्लैश अराउंड हिज एंकल्स, यानी वो मोटे, ज्यादा फैट ओबीस टाइप के नहीं थे। ही वाज वेरी एथलेटिक बॉडी उनकी थी, वेरी एक्टिव, फिजिकली वेरी फिट, अल्हम्दुलिल्लाह। ओवरऑल लुकिंग एट हिम वाज बेटर देन लुकिंग एट द मून, यानी ओवरऑल उनकी खूबसूरती ऐसी थी कि इंसान चांद को देखे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करे, तो वो प्रेफर करते हैं कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे। And many a time his face has been described as resembling the moon. The seal of prophethood was between his shoulders, यानी between the shoulders का जो हिस्सा है, जो हम shoulder blade कहते हैं ना, स्कैपुला, उसके बीच में नबूवत का सील था। ये सारे नबी को होती है, यानी वी हैड डिस्कस दिस आल्सो के आंखों के अंदर रेड वेन्स का प्रोमिनेंट होना, देन द सील एट द बैक, ये सारे प्रॉफिटहुड की साइंस है, सील्स है। द सील ऑफ प्रॉफिटहुड क्या है? इट इज द साइज ऑफ अ पिजन्स एग, पिजन कबूतर के एग के जितना वो साइज है उसका। और द सील ऑफ प्रॉफिटहुड वाज ईदर अ स्पॉट ऑफ सम काइंड, और सम हैव सेड अ क्लस्टर ऑफ हेयर बिटवीन हिज शोल्डर, यानी या तो वो जैसे बर्थ मार्क होता है उस टाइप का स्पॉट है, या तो फिर वो क्लस्टर ऑफ हेयर यानी कलेक्शन ऑफ हेयर है जिससे कि वो शेप बनती है। अल्लाहु आलम इन रियलिटी व्हाट इट वाज। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड पार्ट हिज हेयर एंड डाई इट, यानी वो मांग निकालते थे बालों की और उसको डाई करते थे। डाई किसे करते थे? ऑफ कोर्स हिना। His beard was thick and he would allow it to grow. He would not trim it, and he ordered others to allow their beards to grow as well. Again ये बहुत जबरदस्त सुनना है कि अपनी दाढ़ी पे रहम करो और मूंछों को कम करो, यानी मूंछें निकालते थे और दाढ़ी को ग्रो करते थे। He would order people to anoint their eyes with a substance called ithmid, यानी वो आंखों में सुरमा लगाया करते थे, which is a powder that consists of antimony sulfide. उसके बहुत फायदे हैं बाय द वे, लेकिन वो इथमिद ही होना चाहिए, यानी आप पर्टिकुलर सब्सटेंस जिसके अंदर एंटीमनी सल्फाइड हो। In a narration that is related in Ash-Shama'il, the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam said, use ithmid before you go to sleep, for it clears one's vision and causes one's hair to grow. यानी these are the things that helps you. इसके तिब्ब नबवी या प्रोफेटिक मेडिसिन में इसकी वैल्यू भी है, एविडेंस प्रूव्ड, दैट ये अगर रात को आप लगाते हैं ये सुरमा, तो आपकी विजन क्लियर होती है और आपके बाल जो है वो अच्छे होते हैं, थिक होते हैं। तो अभी सारे लोग ढूंढना शुरू करें इथमिद कहाँ है। According to another narration, he said, verily the best ointment you can use for your eyes is ithmid. It clears one's vision and causes one's hair to grow. The Sorry. yeah, Sorry. I'll type it. You just. I'll type it. Okay. Don't worry. I knew what's coming. 1 minute. If I mention that, we have to hunt it. By the way, it's available in Saudi. And it's kind of in the powder form also, or in a cluster, ऐसे एक rock form में भी आता है. But getting it ground is a bit difficult task. It's very solid. The Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam had very few white hair on his head and in his beard. When he dyed his hair, no white hair could be seen. And when he didn't dye his hair, some white hair could be seen.
He had approximately 20 white hair, which, according to the certain narrations, resulted from the terrifying events and stern warnings that are mentioned in various chapters of the Quran. Yani he didn't have much of the white hair, बहुत few थे. यहाँ पर approximately 20 का जिक्र है, और वो भी तब हुए जब कोई terrifying आयतें आती थी तो वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाते थे. You see how these ayats used to, Quranic verses used to have an impact, कि उसके डर से, खौफ से, फिक्र से बाल सफ़ेद हो जाते थे. जैसे फॉर एग्जाम्पल सूरह हुद की जब आयतें आती थी, one of the verses yani, and its sisters, another group of chapters of the Quran have caused my hair to turn white. Yani, these are the wordings which have been recorded in hadith as well. In another wording of the same hadith, he said, these chapters of the Quran have caused my hair to turn white, which is Surah Hud, Al-Waqi'ah, Al-Mursalat, Amma Yatasa'alun, An-Naba, and At-Taqweer. Yani certain chapters की कुछ आयतें जो है वो इतनी डराने वाली थी और इतनी खौफनाक थी कि जिसके सोचने से, उसके ऊपर तदब्बुर करने से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाल जो है वो वाइट हो गए थे चंद. And when he used to dye, it used to become जो henna का reddish tint आता है वो आ जाता था. The Prophet sallallahu alaihi wasallam loved wearing a shirt with a habira, a kind of a robe that was common in Yemen. यानी कि यमन का एक वो cultural type of robe है, उसको कहते हैं habira. He would also wear a turban and a lower garment. यानी वो इजार भी पहनते थे और turban भी सर पे होता था उनके, which would reach halfway down his calf. He loved wearing perfume, about which he says, the perfume of a man should be such that its smell is apparent while the color is hidden, and the perfume of a woman should be such that its color is apparent while its smell is hidden. तो ये हमें पता है कि आदमी और औरत के जो परफ्यूम्स है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बयान की गई हैं कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता. आदमी वाला परफ्यूम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, औरतों का जो होता है वो स्मेल जो होती है वो हिडन होती है और अंदर आपने लगाना है, अपने आप को आपने सुनना है. यू हैव टू फील गुड अबाउट इट. आपको वो ट्रेल ऑफ परफ्यूम एंड अरोमा छोड़ते हुए नहीं गुजरना है. बहुत यानी इट्स अ वेरी अजाब लाने वाली चीज़ है औरतों के लिए. The wordings of the hadith are not very good for such women, so it is better that we abstain from that and keep it the way it has been described here. Okay, the fragrance is hidden and the color is apparent. The Prophet ﷺ loved cleanliness at all times. Of course, we all know cleanliness is a part of our iman, so he was also one of the followers of that. But on Eid and whenever he would receive foreign delegates, he strove to look his best. Otherwise, he was very simple. As we all know, वो उस कैटेगरी में नहीं थे जहाँ पर वो द रॉयल रोब्स एंड ज्वेलरी और ये सब उसमें जाया करें. वो दीन के काम पे थे, मिशन पे थे. बट अगर कोई फॉरेन डेलीगेट्स आता था तो he used to make sure that he is at his best look wise. He disliked the arrogant ways of kings, and so based on that knowledge, the companions would stand up in his presence. Cleanliness of the mouth was a particular concern to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he loved to clean his teeth and the inside of his mouth with a siwak, a cleaning stick for teeth. We all know miswak, so he loved it a lot. He liked to clean his teeth with siwak when he entered his home and when he woke up in the morning. As for his night schedule, the Prophet ﷺ would sleep during the first part of the night. Then he would stand up, pray, and continue to pray for so long that the feet would swell up. Yani, first part of the night में सोते थे. As we all know, the night is divided into 3 parts. He used to sleep in the first part soon after Isha, and then get up and continue praying the whole night. The second and until the second and third part, जब तक उनके पैर जो है वो सूज नहीं जाते थे. Finally, at the end of the night, before Fajr prayer, he would perform the witr, an odd number of units, to conclude one's prayer during the night. The Quran being very dear to his heart, the Prophet ﷺ loved to hear it being recited by someone else. And उनको उनके बहुत dear था Quran. So he used to love the recitation. तो कोई ना कोई उनके सामने अगर recite करता था, he used to love it. The Prophet ﷺ would visit the sick, attend the funerals, and perform the funeral prayer for the dead. यानी वो बीमारों की ज़ियारत करते थे, जो फौत हो जाते थे उनकी नमाज जनाजा पढ़ाया करते थे, उनको अटेंड किया करते थे funeral. And he was very modest, and if he disliked something, one could see the displeasure in his face. Simple and honest. What is in his head is in his heart is on his face. अगर उनको कोई चीज़ नहीं पसंद आती थी तो उनके expressions जो हैं वो face के through हमें पता चल जाते थे. So guys, this is where we conclude today. Inshallah, कल हम लोग शुरू करेंगे the birth of a son and death of Abdullah and the response of the Makkans. And once again, inshallah, I will try to be on time. Actually, today we had few things. बच्चों के भी sessions Zoom पे चल रहे थे and there was some hiccups. But alhamdulillah, everything is done well. We completed our 1 hour. And jazakumullah khairan for your patience.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. If any questions, please feel free to post it in the group. Inshallah, we'll discuss and find out the answers for you. Jazakallah.